Ama ka um in na chi in, kei hin. Hepa lungdon behseh le. An thei vangin ka kisong poi, imacha jong bol thei pong in, numei ka hin, koima jong eijui nom ponte kati. Ahivang aman boi pang tang ti. Aman eisol phat in ka thanom e. Ka pan eisol chu ka thanom e. Ahile, hung lamkai hon a phone in la, na sei in la. Ana nom to, ina jong min la hen, ka pan di, ka pan di, ka ti. Ahile, ahung dammo kit phat in. Adammo sunga jong chun. Akisa sa in, akive jou ji poi. Ka pudoh ni hen ma mi hin, hou in a ka, in lhum keng ka tho a pan in ka um hen. Ahivang ama adammo mo in. Pung khat, pung ni lang hin na na in ka hung kilha ven, ka hung lhun le ana na kitup chan in. Ka u ten ni na ba doh ka lai. Ka nu ka hung, e nu puidoh tau ti. Lai a, atho lel behseh ka ti, ka nu le anu, ka u te ka kou khom an. Ka pui uvin ahile. Anin ka tamtah kisei jong Dimapur langa hin. Doctor teni jong, ka kom jong chu asei ahin. Akile tai ti lom chu asei ahin, lou vangin kei koma jong chu ana thoh lel dan ahilou le. Asan dan chu asei soh kei in. Asei peh leu ka lhi alung jin. Ahivangin ka kinep ji dan dan chu. Ka pan eidalhan te kati ve. Ka kinep dan dan chu, ka king jong ka kimo thei e. Ajeh chu, phat ijat ham khat. Khatvei le jan khat le ka pudoh in, khatvei le sun kim le, khatvei le jingkah pou le ka pudoh in. Hibang a thoh lel ji vangin damsel in ka hung kile kit ji le. Ka paneo ten, in i lhun lhun teng le, i kimanchah u i sei le ka ti hung kei ni ko. Kiniam tah a ka um hon ahi. Ka pa a dammo jong le, ka ngai jin a koma bou ka imut nom ji. Senapati a hung ma koma ka imut. Dimapur a jong chu. Ka lhun lhun le ma koma ka imut. Jan a jong le ajing. Ajing nilhah jong kei koma kitu. Ka u le imut sa ji. Hepa dam he, hana. Ka pa he ka ngai pu. Kum thang a jong chun, ana la tele. Taona ka mang jin. Ka pa hi, hinkho la dinga na koi hi jong le, kei hinkho jo lan kati. Ka pa hi ka it mong mong e. Gam kiling lou ti hi, ei tilkhou jing la khat ahi jeh in, thilbah choina dingin sir. Keiho vang lhang tham thei, kutna tham thei ho le, Meikap ho, meibol ho, huipi ho umna mun, lungpang kahi pouve, gamsung ling thei gon lou, sitna ajo thei lou, gam chu lhung kahi ve. Hallelujah, oh hallelujah. Kei a dinga phalou, Pakai jin gong ponte, ka gam kiling ponte, ka hinkho boi ponte, hitin ka thoh ho hi, ama hetpeh kahi. Ka kichelna Pakai, ka lungmonna thu, lungdon ni a olna, boina ni a bitna, ka lha among ngei e, ka lung alhai ngei e, jona la thahsa in, hinkho pah bang pah hen. Hallelujah, oh hallelujah. Kei a dinga phalou, Pakai in gong ponte, ka gam kiling ponte, ka hinkho boi ponte, hitin ka thoh ho hi, ama hetpeh kahi. Thanna choh gamthah, ka lou taitu vangin, na lungthim deilam ho, Pakai in na pe hen. Damlai tong lang jan thim, va in hin lo hen lang, gotui nunung changin, hinkho pah bang pah hen. Hallelujah, oh hallelujah. Kei a dinga phalou, Pakai in ponte, ka gam kiling ponte, ka hinkho boi ponte, hitin ka thoh ho hi, ama hetpeh kahi. Ka kichelna Pakai, ka lungmonna thu, lungdon ni a olna, boina ni a bitna, ka chenna nang nahi, ka kulpi det nahi, tonsot kei in, sitnan suling ponte. Hallelujah, oh hallelujah. Kei a dinga phalou, Pakai in gong ponte, ka gam kiling ponte, ka hinkho boi ponte, hitin ka thoh ho hi, ama hetpeh kahi. Pathen loupina chang tahen, ka kipah e. Kap le be, kap le ning te ong. Ka thoh lou dom ding ahi. Hichan geiya bol hi kati jongle, kanu kave in, kanaote kavetna hi. Kap jong kap ngam poi. Mi lah a lhung lai sela. Hinkho man ning kati a nungcha kum nung le. Apa toh kakisim dan hin, an gel doh teng ahile. Kalungchang in eitum ten tum kit ji. Hiche chu lai chu som pa in ngai kati. Ti chu kaja e, adang hi kaja lou hita. Hijeh chu adindoh chu, adindoh a, lupna pan adindoh a, hi aga che le. Kanao imutna toh, kapaneo teni imutna kikah a hi khatvei hung lhu ahi. Kamu mang phel toh le hivangin. Katho ham kana tin tho, kana tho dih lou ahi. Chu ipi abol ham nang kahet talou, ipi hoilai kom ham nang kahet lou tia chu. Khang mang mang a kavet gau gau a, hung kitho lou pai kit a hung lut le. Akom a hung lut lhah lhah chu, in toh kah le, tia chu ana hung kipat kit ahi. Tia hung kipat kit le. Kapaneo teni le kanao jong kasukha ngam kit lou hita. Ai, alam thei behseh ve. Alam lou kit pu hi na, alam chu kavet le kalung ase kit jin mo. Ka im pan pan. Ai, im pan pan pung khat jong pung makhai jong lou mai te. Ka im sa got ket tau hin ding. Alam kachang in, kasa sa sa kit in oi. Ang kam thau kapu chun oi kajut kit in. Ama hin la, ama hin. Doctor ho ko loi ta ngo, nurse ho ko loi ta. Ati ti kit le. Tia chun, naote ho e. Awa chu ahin ja, awa hung tho tho kit le. Apeh peh le chun, nao lou bou kasol in. Doctor ho ko hin, nurse ho ko hin. Athu le va le kati. Apeh peh na ko kit in. Tia chun lou lai ho ahin kit le. Hung ngol le kit in. Ale jing jing kah a. Kho vah mai mai ta e. Kho hung vah lhah le. Avon ho. Kavet uva le, keiho, kavon ho, von khel lou in chang, kipoh man lou. Kapa man, keiho von chu, chun kapoi ta, keiho von chu, tapon, kapa chu. Anam se le jing in, ipi pi, lou, le ai, ipi ama na, tui ho, ipi ama na, le. Anam se behseh tam se, chun von khel in chang, kapa man lou jing chun, kapa neo toh, nao lou le. Ai poi, von khel na kachu on ding, von hi khel lou uva le, ai thei tapoi, kati le, kasol lou ka ahi. Amani kache lou ang ka ahin, doctor ho toh kimuto kit tan. Condition ho chu keiho kile kalung pang mong mong ahi ta chu avang hi. Kapa neo teni koma chun kile hung tan, ti kit leu. Amani kahetsah nom poi. Kanao Lamgoulen hin tamjo hin ahe in, condition hi ahe na, hinla kapa neo hin. Ahet vang a chun, ichan lem khat na hi. Ama hi, alim a amu a chu ahet hi jing in, asung thu le kha thu ho hi. Imacha hepoi, Meitei pao le kimang lou, ei pao le themkhat chang kimang lou, English mena, sappao mena, kihou phat le chun ama hi. Ichan gei phat a chu ahethei ji poi. Amani ache doh a chu, le kou ding kati jongle, kisol doh ngal a, chomkhat jong kihui lha ham nante kati. Le, kanao toh keini seh seh kom hon ka, kanao koma jong themkhat asei ve jongle. Ama koma hi imacha ha sei behseh tapouve, kei koma. Kakihou u ahi. Le cha hi ICU a ilut lou uva ahile aboi tai, atiu chu. Kalung in, adang agel kit tapon kapa vang, kati tai. ICU chu akilhung kit in ahile. Agel sangin ICU a um chun. Pha kasa tho kit na in, ajeh chu. Oxygen ho chan geiya bupi pouvin ama hi. Heart lang ho chu control ding tina ahi jeh chun. Kaneo teni kaphone in ICU kalhung tauve kati. Le chu masanga chun ICU lang kalut masang uva hi. Kaphone hi kavet vet na hile kapajang hin in phone toh kitoh chet in. Hiche hi kapajang in phone ahi. Ama koma hi. Kapalen te, kapate, kanute dang koima kana hetsah man tapon. Ama koma in phone toh kitoh chet in la toh katoh kihou chai chet na hi. A kidney, akal teni hi, ani ni hi fail ahitai ati chu. Kapa koma chu kasei a chun, kasei chai chai chun. Kakisih pai kit in, kei hin imacha hetsah lou ding kati. Ahi dinga lom hinauve, kapa sei chu, kei le kei kilhung kit in. Hinla kapate dang ho koma hin koima kahi poi. Khat lang beh chu hile, lunggel jong nom jep ve hi. Ana dang dang a kiche a, alungchang natna ho den dinga kiche a, BP ho den dinga kiche a. Agel lou lam beh uva, akal ni ni kichai tan ti chu. Umna lam jong ka hei. Ka pa neo chan ka nao lam gol in chu, chu min ka koi ta. Ka nao nu ka vet le. Imacha he pha lou va. Pa sim chu. Ka pa ni ki.